Omo, doings get level. My dear people, this timeless couple, they know how to, like, disturb the internet. This Obasanjo internet. Dem dey tell all those haters say, pikin wey say im mama no go sleep o, such pikin no go do wetin? E no go sleep o. The pikin no fit use yuyu take sleep when im mama no sleep. Omame. So, my dear people o, Davido don set internet on fire yet again, as in the unbothered rich couple, unbothered timeless couple, unbothered assurance couple, the power couple. Hey, couple wey get level, couple wey be say any cough wey dem cough like this na viral straight. The matter no go land for only Nigeria, the whole world na dem go see am. My dear people, una know say haters, you know, all those bad belles dey jubilate say Davido no win a Grammy, as if say his career, his life, his family all depend on the Grammy. As if say all this while wey e no win Grammy o, his music was not making wave and e no go make wave again because of this Grammy, because we no understand o. Na im Davido tell dem say na me una dey shade, na me una dey mock, make una wait o. Say the one wey go knack una throughout this week, if not this month, dem no go recover from it anytime soon. And anybody wey get petition to write, make dem go write am down, because he's ready, you know, to spread the pepper. Both mama pikin, everybody go enter their eyes. So as dem talk say to mock somebody is good, as dem feel say his life or his career all depends on this Grammy. Na im Davido tell dem say, "I am coming o, make una wait for me." Na im Baba, you know, Ejima, Chioma's one and only husband, you know, and Davido's only wife, home and abroad, shock the internet, as in shake the internet. As we speak now, haters are running helter-skelter. Baby mamas mind no touch ground o. Yes, so their mind no go everly touch ground, because as dem talk say Davido's and Chioma's mind no go touch ground, their own too no go touch ground. Na im Davido release all these sexy pictures of himself and his wife to the world. Tell dem say make dem look at his baby girl, his Odinaobi, his one and only Grammy, Grammy wey pass Grammy, Grammy wey be say nobody go vote for him. You know, nobody go help am drag am. Nobody go even say, "Oya, come line up or submit anything, anything," before you go chop your Grammy, before you go, as in, flaunt her anyhow wey you want. Like, my dear people, is this Grammy not more than Grammy? Shey Grammy go fit pass this one? Like, look at baby girl now, everywhere set, you know, front and back, everything complete. You know, na im dem tell dem say, this is my Grammy o, whether you guys like it or not, he has won his lifetime Grammy. Yes, so, and wetin God don bless him with this year is twins. His Grammy wey e dey flaunt like this for you guys. E pass all those aluminium abi na wetin wey dem take do am, wey be say before person go even win am, e go don pass through so many stress, you know. So baby boy tell dem say he's unbothered. Whether they are mocking him, abi dem dey rejoice, abi dem dey cry on his behalf, say e no send anybody. Na im make am release all these photos you are seeing on your screen now, just to tell all those people say make dem go sit down, because him life don better. Yes, so he's not lying. His life don better, better pass all those people wey feel say dem get mouth to talk. You know, better pass all these people wey talk say, how him go take win Grammy now? Be say all of him thing na gra gra. With that his frog voice, him think say him fit use money take buy Grammy simply because say him papa get money. Him feel say money fit do this one for am. Say make him continue to dey play, because na play him dey play, and also na only for his dream him go win the Grammy. Na im baby boy o tell dem say chologodo, abi na so my Igbo people dey speak, come begin dey sample his Grammy one after the other, you know, by releasing all this sexy picture of himself, his wife, and then the whole, as in all the social media is on fire, you know, everywhere is stand still. Their mouth don cover because Grammy no go fit pass this one wey we see now, abi? If Grammy go fit pass this one wey we dey see, you guys should quote me wrong now in the comment section, because what I'm seeing here, na full package Grammy wey pass Grammy, my dear people, wey be say e no need to contest, dem no need to vote for him. Like, baby boy dey really enjoy o, na im make am im tell dem say this is my, as in, this is his Grammy. His twins too are his Grammy, so make una just go chop una Grammy pichikom, my dear people. Na so the matter be o. So if you see any Grammy wey pass this one, please show me and I will wait. So immediately Davido release all these pictures of himself and his wife, una know say the narrative change. He say im dey use this one to dey console himself. If you no dey flaunt im wife, use im wife dey console himself, na you im go use? Tell me, na you haters im go use? Make una subscribe, share, thumbs up, leave a comment after watching. Bye.